Haiˉ Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ yaꞈ nyi teˇ pawˆ kaꞈ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ k'ai g'a tuˬ, dawˇ hk'aˬ ehˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hk'aˬ hk'e yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ lehˬ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ pa haˉ htaꞈ g'a hpuˇ jaw tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˉ lawˉ peu teˇ yanˇ lehˬ ngaˬ hui pa haˉ htaꞈ taˇ kawˆ ceˇ mehˍ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o le, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve pa haˉ chi teˇ hpaˍ lehˬ, neˇ hui geh awˬ ponˬ k'ai maˇ g'a ceˇ. Pa haˉ ehˉ loꞈ la peuˬ aˉ k'o, pa haˉ lonˉ k'awꞈ loꞈ la puiˉ ve yoˬ. Tawˆ tawˆ loꞈ loꞈ hk'e te hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui pa haˉ htaꞈ taˇ kawˆ ceˇ mehˍ. Ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ kaꞈ haw loꞈ k'oꞈ ehˉ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ kaˬ lehˉ lo k'ai chehˇ ve htaꞈ shuˍ ve yoˬ ceˇ. Iˉ kaˆ laˇ tsuhˇ g'uiˬ baˇ hehˇ a laˇ k'o, haw loꞈ k'oꞈ kaꞈ hiˆ hiˆ naˇ naˇ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, iˉ kaˆ laˇ tsuhˇ g'uiˬ g'uiˬ baˇ jehˇ a laˇ k'o, gawˇ leh k'ai ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui haw loꞈ k'oꞈ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ kaˬ lehˉ lo k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ mvuhˇ haw htaꞈ maˇ g'a hpuˇ tcuh tuˬ ve chaw hpehꞈ maˇ g'a ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ pa haˉ htaꞈ leh ngaˬ hui ponˬ maˇ g'a ceˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui pa haˉ htaꞈ na g'a ve awˬ hk'aw lo pa haˉ geh awˬ ngaˬ hui taˇ kawˆ ceˇ. Loꞈ la ve pa haˉ teˇ ceuˬ le le kaꞈ taˇ kawˆ ceˇ. Maˇ kawˆ ve teˇ yanˇ htaˇ pa haˉ htaꞈ ngaˬ hui ponˬ k'ai g'a tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Peuˬ taˉ leh nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o, shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ cawˬ piˇ ceˇ. Shaˍ tiꞈ chi lehˬ a yiˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Shaˍ tiꞈ maˇ cawˬ ve law k'o le, ngaˬ hui dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ dawˇ haꞈ dawˇ hkiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, i jaˇ ve pa haˉ kaꞈ pa haˉ lonˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai puiˉ ve yoˬ. Shaˍ tiꞈ lehˬ, daꞈ ve htaꞈ yaw tuˬ laˇ, maˇ daꞈ ve htaꞈ yaw tuˬ laˇ, daꞈ ve htaꞈ te tuˬ laˇ, maˇ daꞈ ve htaꞈ te tuˬ laˇ, chi teˇ hpaˍ htaꞈ fuiˍ pehˍ laˇ g'a ve yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le, shaˍ tiꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ ceˇ mehˍ. Aˬ miˍ suh aˬ htaˇ hk'e taw taw taˇ kiˍ ceˇ, gu tcuhˉ pawˍ taˇ yaꞈ e sheˍ ceˇ. Aˬ miˍ laˬ laˇ htaˇ gu tcuhˉ pawˍ a yehˇ yaꞈ e ceˇ. Hk'e k'o, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, shaˍ tiꞈ taˍ ve awˬ hk'aw lo taꞈ iˉ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ le dawˇ nyi sheˍ ceˇ. Le maˇ te heꞈ htaˇ teˇ ceuˬ le le hk'a dehꞈ dawˇ nyi ceˇ mehˍ le. Maˇ heˆ ve law k'o lehˬ, pa haˉ yehˇ kaꞈ pa haˉ lonˉ hpehꞈ k'ai puiˉ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, shaˍ tiꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve pa haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ k'ai laˇ g'a tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. A yiˇ uiˍ jaˇ law le shaˍ tiꞈ kaꞈ. Peuˬ aˉ leh le, shehˆ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o, teˇ hkui k'o ponˬ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve, chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ tawˇ keu aꞈ ceˇ mehˍ le. Naˍ liꞈ awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ ve yawˇ awˬ yanˇ hk'aˇ suh cawˬ k'ai chehˇ ve yoˬ. Taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ te aˉ k'o, mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ loꞈ e ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ naˆ fiˉ naˆ hoꞈ te aˉ k'o, taˇ vaˇ awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, baiˬ k'ai ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ le, ngaˬ hui teˇ ceuˬ le le kaꞈ ponˬ k'ai g'a tuˬ yoˬ le. Shawˉ pawˍ law k'o, ponˬ k'ai g'a tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ tawˇ keu aꞈ ceˇ. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ le ngaˬ hui geh lo co co taiˍ taiˍ maˇ chehˇ ceˇ mehˍ le. Oˇ ve hk'a shuˍ le, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui geh awˬ co co taiˍ taiˍ maˇ chehˇ. Teˇ hkui teˇ yanˇ loꞈ laˉ k'o, k'awꞈ tawˆ e tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui teˇ hkui k'o ponˬ k'ai g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le kaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ tawˇ keu taˍ ceˇ. Pa haˉ chaw neˇ hui maˇ kuˬ keu kaꞈ yaw laˬ ve ceˇ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ hkui k'o hpanˍ k'ai g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ aꞈ ceˇ mehˍ. Peuˬ aˉ leh awˇ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o, pa haˉ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, pa haˉ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve daꞈ ve hpawˇ kaꞈ cawˬ leh, nyi ma zuhˆ nyi ma naˬ tuˬ ve hpawˇ kaꞈ piˇ laˇ ve cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ awˬ ve ngaˬ hui pa haˉ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve hpawˇ nyi maˇ mawˬ, maˇ daꞈ ve hpawˇ ceh tiˉ nyi mawˬ leh nyi ma awˬ g'aˇ nyuˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui pa haˉ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui le aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ g'a hpuˇ g'a hpehꞈ laˬ jaw ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ law k'o, neˇ hui hk'aˬ hk'e te haꞈ yuˬ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ shiˍ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ pa haˉ g'a k'awꞈ hpuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ neˇ hui yawˇ htaꞈ yuˬ daꞈ g'a k'ai tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, pa haˉ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ daꞈ ve hpawˇ ceh tiˉ nyi ve law k'o, nyi ma awˬ g'aˇ nyuˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ daꞈ ve hpawˇ nyi ve law k'o, pa haˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ sheˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Peuˬ taˉ leh awˬ leh meuˇ ngaˇ yaꞈ teˇ yaꞈ lehˬ, ngaˇ yaꞈ teˇ yaꞈ lehˬ, teˇ hkui law k'o,